andikwazi nokwazi bra mna ngo-2000 mfethu ndakuplita mna ngo-2001 but ke yabo and ke ngoyokupliteni kwami ngo-2001 wena azange univume wandibekela isigcena wena wayondivuma ngo-2002 amakhwenkwe ndandingawathandi. yintoni ekwenza ungawathanda amakhwenkwe? hayi amakhwenkwe ayethethisa. So wawunawo amakhwenkwe and then amakhwenkwe akuthethisa and then you decided into yoba ngabana mawayeka amakhwenkwe kanye mawungawathanda amakhwenkwe. Yintoni ekubangela uba wazi uba amakhwenkwe ayathethisa ungazange ube nawo amakhwenkwe? Because sikhule kusithiwa no emakhwenkweni and ekhaya yayigxininiswa into yoba ngabana udlalela fair emakhwenkweni and ke ngoku xa ujonga umzali wakho esithi hayi emakhwenkweni umbone apha ebusweni bangabana inkulu into eyenziwa ngamakhwenkwe and jonga nyani amakhwenkwe awalunganga and nyani andifuneki emakhwenkweni. Ubona apha emzalini nento ephuma apha nemena ayikhupha ngayo ba amakhwenkwe ayondawo yodlalela amakhwenkwe. Wena wawuphulaphula abazali bakho uba abazali bathi bangabana sobana kwekwe but wena wawusithini uyayingekho laa nto kuwe into bangabana uyabawoluka uyikhangele like umzekelo ngoku eli xesha langoku abantwana bangoku banayo laa nto into bangabana sayibona pha kuthi. But ndiyafuna ke uyazi uba wena wathatha ixesha lakanani udicayida into yoba ngabana umthetho wabazali ngoku ungawuthobeli. Umna kaloku zandidicayide into yoba ngabana umthetho wabazali ngoku andisawuthobeli. Ndapressurize. No, ndiyayiqonda uzawuonja. Ndapressurizwa zii-friends zakho. Nguwe. Wayekhona owayendithandela wena ngexesha wawunirhokrozela like ndiqonde lo mfana ufuna ntoni. Yima uthini? Ukhona umntu nothi ba wayethanda phaa esithi ba ngexesha wena usiza kum ne wayene-excitos like ingathi uyi-o okanye uyi-boyfriend and manivume like wayenayo laa ndawo encourageayo uba mandikuvume uyabo. But ndandiqonda uba hayi yayingathi ndiyi-o ngoko uthini kaloku sendisitsho sendithetha ngeethemzi zangoku. Okay uyabo sendithetha ngeethemzi zangoku uba lo mfana yintoni ingxaki yakhe emva kwakho and ngalo imini endiyikhumbulayo yile I think wakho ishow esikolweni but sasa yibhabs madlakane andiyazi ndandiyothini endlini but sana awandilandelana qonda undiza here. So uphi lona ukukhuthaza ngexesha ukhona uhamba phembeni kwethu nje eleke ndibheke umane sithi so mna ndadijeyelwa kuwe. No wadijeya ngalaa mini ne zandikuvune ngalaa mini but at least wakuvundlisa wathisa qwa ngalaa mini bangabana imamelalo mvume zangandithi qwa wayesithi mani uvume enqona uyapha mani lo ndlumo amakhwenkwe mna soze wayesenaye kwekwe yena wayengenayo. Ndiyamazi mna uyamazi but asizomention. So yintombazana so ifamily member after that ke ngoku yanguwe umuntu wayehleli apha zakubekho umuntu uthi ba wawuhleli apha wawuhleli apha neetshomi zakho nee-classmates zakho nonke nanendlela apha. hayi you know if nanisenza laa nto ngexesha baba inoba ndazazifika like a princess or like a queen. Hayi kukho imini ngasize ndilibale andiyazi nobana nithembiseleni okanye wenzeka ntoni like omnye uthi gqina apha ufuna mna omnye uthi ndibale komnye ngapha xa ndisithi ngapha nakomnye yima masibabe right there. Uthini kum azikho lapho mamela nomela sancokola and ezi zinto zadlula. Uthini uthi mna ndandingendedwa wayekufuna ne but ke imelekile loo because wawumhle yabo and nasesikolweni wawung like girl like for me
yabo. So ndiyamazi nayo ekufuna Chief kodwa uyofuna eklasini yakho. ekufuna naye Hey. Yitsho yam. Ena grade 12 but grade 12 A ni. Kwakuko thina sasingubhiwu engaphi yam. Yima uthini wayeseclassini yam ekufuna. Ayitsho yam. Mna jonga nje ndakuxelela mna iitshomi zam eklasini yam. Inguthabana, Ingutera, Inguveli. Anayo enye itshomi. Owa hake wangasozi classmates zakho. Babengasozi chomi zakho, abezi classmates zakho. So okay wayengeka phezulu tshomi zam. Kutheni manje ubuso bakho ungathi ula kuyamfihla? Yadlula. Hayi. Okay. Okay, it's fine. Bani ke ngokuphakathi kwam naye owaphuma ngefestival because andikhumbuli lo nto. Kuye nje na. Yena waphuma ngefestival esiza kuwe. Yes. Mna ndiphi? Wena wawusithi ubaleka ngapha. Yena wanqumla eklasini. Yena wanqumla efestival. Wasethi gqi phambi kwethu. Yena lo. Wena wathi gqi ngaphi yana sendihamba nalona. And ndahamba naye wayonjikisa ngasekhaya. Okay. Ngizama ukucinga ba kubani lo. But okay, it's fine. Abanye babanqonqoza nje ekhaya bafika umuntu ayonqonqoza ethini enki. Ngona ibo umfana wasesikoleni musilo. Awuthengisa i-enje kokuthi. Kangathi kusayenke ekhaya. Hey, ndayithenga. Andikhumbuli. Afike umuntu azothenga i-enki but xa elaqaza phindlela aqonda khona umuntu athi sekhona. Iqonda uphambelana. But kuyo yonke loo nto wena wawungawathanda amakhwenkwe. Ndandingawathandi ngasekhaya. So ndaba nelakhi mna ne. I think wena wabe nelike because wawundihleli apha. Waye wangcamela bona bandibona ba hayi andikho and ndi-serious andikho kube ndiyadlala nexesha lakho yabo. So bona baqonda okay man lo sister okanye lo mntana lo akanaxesha lento siyenzayo masinyeke yabo. And ndawaye sithi gqumntu uthi hayi bhuti. Ngamasoda. Anibasi. Aloko abanye bengathi bade, abanye ngathi yabo abele nezanto. And mina nandizifikele esikoleni sona nongumntana. So grade 12 umbhuti kumkalo. Mhlambe babedikwa nazo ezo zinto ke. And yazi. Bathi baphela beyeka. Hey, awana bayeka kuba bebona ba uSates nguye okanye bayeka kuba bebona ba mhlawumbe wena hayi awunikezeli chance. Bayeka because I was not the only fish in the sea nje na. Awunanzi. Nyange mos. Hayi ke ha. But it's good ke ba sadlula kwezo zinto. Uyabona? Sadlula kwezo zinto and then siyaqhubekeka no life. But ke wena what decide? Usazikhumbula abantu what decide nini? Wanisokolisa yena. Yes. Wanisokolisa wena and ke ngoku ebunisokoliseni kwakho. Yaphela. Ngiqonda hayi. Yanisokolisa lona. Yaphela ngiphume ezinye indlela nami. But enhlizweni yami wawuhlela ukhona. Even though ndiphume ezinye indlela enhlizweni yami wawuhlela ukhona. Ewe. That's why kaloku mna nda end up like kuba khona iyandluwano phakathi kwethu like sasohlukane basohlukane but kwabakho ispace phakathi kwethu yabo. And then ke ngoku kwenzeka ke ngoku izinto namhlanje engingakho proud nami ngazo uyabo because of zaye zasibeka kwezinye i-situations ezingakhonhle. But ke that was life and still the same life because zenzeke ezo zinto zadlula and sithina siselapha nangoku sisahleli ngolhlobo sisaqhubeka sisathandana uyabona.
So kule nto ke yoba ngabana like esikolweni yabo esikolweni amajita nawo ayekufuna andiyalo yabo but ke ndiyamkela because akumele kube njalo because nawe umuntu obhinqileyo umhle ngitsho ngoku usemhle nangoku yabo. He wena wawunenkayi wena ye bra wena wawunenkayi wena esikolweni but yayifanela ne inkayi yami wena unenkayi sikela no andihleki because ndisenayo picture yakho unenkayi esikela wawunenkayi une-walk yakho endiqonda wathi wow I remember omnye ohlala eyini baphezulu eyini yabo mhlawumbe sisuka phaa kuwe endlini sihamba siya ekhaya xana sithi gqepha phezulu eyini uyasibona xa simane sidlula kukwabo mosi so athi hey that's it ndike ndinibone xa nisihla phana ubayithu wena nolumka but hey iiwalk zakho ingathi ngulumka umjita but selisohlulwa nje yimpahla otherwise uyaqela tsho amanqangisi awakubani but yima why wena wawukhetha uceba inqalo because ndikhule andikhulanga ndineenwele mna uyintswela boy bendingayonzwela boya but ndikhule like ndicheba ikhathi njenze i-SQL ndicheba i-plan card because ekhaya the whole bunch of kids wabengamaxele yabo so abantwana abangamantombi bancinci bonke bazemvani kwam so i-age group leyo mna ndikuyo yangabantwana bangama-boys bonke oyigel ngathi wayengekho kwi-age group yam wayemdala and wayengafuni nix emdibanisa nabo uyabo because yena wayesekula age yabo obviously mna xa ndikhokozela ndizabuya ndibalisa into zakhe so ndandidlala nee-boys mna so bakuyachethwa nam ndiyacheba that's why ke ndikhule so ixesha elinje ndikhule nee-boys so nalaa nto ke ngoku yoba nobujita because bunayo laa nto yoba nobujita wena le nto yoba ukhule kunye nee-boys yijitakazi yes wakho gqibezela xa uthetha into ithethe yonke liya hayi khatele awudibane nesihamba okay mjitakazi but mjitakazi wena wabona ntoni kum because I was mjitakazi owayenenqayo enewalk ezingaqondakaliyo embumjitakazi into leyo attractayo wena emjitakazini wawungenayo into ethi bangaba tomboy le